Kamusta po sa indo mga tugang? Salamat sa indong pag-antabay. Ngunyan, iyo an ikakagsarong aldaw, kan sa tong pagbasa kan Biblia, sarong kapitulo kada aldaw. Kuahunta an sa tong Biblia, asin mag-andam sa pagsabay sa pagbasa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. O Diyos Ama, an sa imong tataramon, buhay asin mapangyari. Sa giya kan Espiritu Santo, buksan mo an sa mong isip asin puso, sa pagbasa niya mo kan sa imong tataramon. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pagbasa gikan sa libro nin Henesis, Kapitulo 11. Antore nin Babylon. Kaidto, saro sana ang lingwahe kan mga tawo sa kinaban. Sa pagparalakaw kan mga tawo sa sirangan, nakaabot sinda sa sarong kapatagan sa daga kan Babylonia, asin duman na sinda nag-erok. Nag-urulay-ulay sinda. Gumibo kita nin mga ladrilyo, asin lutoon ta nin marahay. Kaya nagkaigwa sinda nin mga ladrilyo, embes na gapo, asin aspalto, embes na semento. Dangan, nagsabi sinda, gumibo kita nin sarong syudad, na igwa nin tore, na abot sa langit, tanganing mabantog kita, asin dai magkasiriblag sa bilog na kinaban. Naghilig an kagurangnan, tanganing hilingon an syudad, asin an tore na ginibo kan mga tao. Nagtaram siya. An mga taong ini nagkakasararo, asin saro sana an sa indang lingwahe. Iyo ini an kapinunan kan sa indang mga gigibuhon. Dai mahahaloy, magigibo na ninda an anoman na sa indang mauton. Magduman kita, asin ribungon ta an sa indang lingwahe, tanganing dai sinda magkasinarabotan. Kaya iwinarak nin kagurangnan an mga tawo sa bilog na kinaban, asin binayaan kan mga ini an pagtugdok kan syudad. An syudad nginaranan Babylon. Huli ta duman rinibong nin kagurangnan an lingwahe kan gabos na tawo. Asin halit duman iwinarak niya sinda sa bilog na kinaban. An mga kapag-arakian ni Sem. Iyo ini ang mga kapag-arakian ni Sem. 2 taon pagkatapos kan baha, kan sanggatos na ang edad ni Sem, nagkaigwa siya nin aking lalaki na iyo si Arpaksad. Dangan, nabuhay pa siya sa loob nin 500 na taon, asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki. Kan 35 taon na si Arpaksad, namundag ang aki niyang si Sela. Dangan, nabuhay pa siya sa laog nin 403 na taon, asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki. Kan 30 taon na si Sela, namundag ang aki niyang si Eber. Dangan, nabuhay pa siya sa laog nin 403 na taon, asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki. Kan 34 taon na si Eber, namundag ang aki niyang si Peleg. Dangan, nabuhay pa siya sa laog nin 430 taon, asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki. Kan 30 taon na ang edad ni Peleg, namundag ang aki niyang si Reu. Dangan, nabuhay pa siya sa laog nin 209 taon,
asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki. Kan 32 na ang edad ni Reu, namundag ang aki niyang si Serug. Dangan, nabuhay pa siya sa laog nin 207 taon, asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki. Kan 30 taon na ang edad ni Serug, namundag ang aki niyang si Nahor. Dangan, nabuhay pa siya sa laog ni 200 na taon, asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki. Kan 29 taon na ang edad ni Nahor, namundag ang aki niyang si Tera. Dangan, nabuhay pa siya sa laog nin 119 taon, asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki. Kan 70 na ang edad ni Tera, namundag ang mga aki niya na iyo si Abram, si Nahor, asin si Haran. Ang mga kapag-arakian ni Tera. Iyo ini ang mga kapag-arakian ni Tera, na ama ni Abram, Nahor, asin Haran. Si Haran, iyo ang ama ni Lut. Nainot na nagadan si Haran kisa sa ama niyang si Tera. Duman sa dagang namundagan niya sa Ur kan Babylonia. Naagom ni Abram si Sarai, asin naagom ni Nahor si Milka, na aki ni Haran, asin tugang ni Iska. Alagad, baog si Sarai, kaya dai siya nagkaaki. Kan maghali si Tera sa Ur kan Babylonia, tanganing magduman sa Kanaan, ipinag-iba niya si Abram na sa iyang aki. An makuapo niyang si Lut na aki ni Haran, asin an manugang niyang si Sarai. Alagad, kan makaabot sinda sa Haran, duman na sinda nag-erok. Nagadan si Tera sa Haran sa edad na 205 taon. Tataramon kan kagurangnan. Mamibi kita. O Diyos Ama, pinagbuot mo na pagsurohayon ang mga tao, tanganing maibitaran ang paggibo nin mga pansadiring kamauotan. Lugod, kami sa imo man na pagsaroon giraray, bako sa paggibo nin karatan, kundi sa pagsunod kan sa imong kabuutan, na iyo ang madarasa mo sa katuninungan, asin sa buhay na daing kasagkoran. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Mga tugang, nabasa asin nahinanyog na nyato ang tataramon kan kagurangnan. Giraray sa aga, basahon ta ang Biblia, sarong kapitulo kada aldaw.